Ütüğünün pündü bölerçiler bit. Bir ülen ediyle tebilli be kastı, hasıngıttan üle bit emeye sağlanır. Olgan amırın bugün, sınyana tarihe bilginin birge bolun. Dura bolurun, kündü de otur. Bugün eye kanan, internetine yol gittirin gündü. Üşüldük sergiye kıt denirin evet. Sanagatın ülleste sonuğutun kepsi redakciyaya eriyen kalin. Kütü bit. Нені көрімні үтөкінінен дәржі түхедағаны тұмнайдар, саспыт чугағатар чугаған ехер, онын боғыр отчуттар өлеғіт номну сағыланнаға де. Де бүгін берес тұхынан, борын білемнеғін тұхынан бияқы нені көрімні көлеәчілер бітігер кәпсі тұхалақ сөбелері әтекелді. Бағалысты. Сас кәлі. Онын типлесаға үйінер оғыру тағыттан перес тұхынан кәпсі. Перес бу эмие эрде олорор үйнәйи кинини бихи олуньей галурдабыт. Эсэ сорох оурочиттар, бейлерин опыттырыттан тухананнар. Оны ол ичигес, сылас, тепелес салахтар тоқсунню сүйбетін кеннеттен олардор, олардалылар, сағалылар. Бу бияха саха сирегер сөпті қаландар бар. Үйіннек оурочиттарге көмелек. Бу Бұ қаландарға де бұ нұғырышыттарға сөбе болыр, манна бұ үйілді хеджер. Олуньейге бұ берес олырар кеме, бұ олуньей 10 күніттен ұлы, бұ сөрбек кегеділі. Бұ саамай тоғастақ сөптақ кемген, сөбелейінлер, бұ кемге олырар. Оны то бұ қаландары тұттар жоңдар, манна үйгі сәлбек сөбелейінлі ақтырын сөп, манна үсі бұ Туох арыллар кыра кенешкалар баалар, бұ мантын еме ағын сүрдәні тұханын сөп. Я бігі бастан бұрын білемнеге кығылды ақтақ бұд, отын олы негер семені тала бұд. Бігі дойдуға семе, бұ саға сіргер самай сөпті олырын сөпті ақ семенін ласточка ден болар. Калифорнийская чуда, подарок Молдовы, оны нежность. Бұ перестер, сүрдән шөйді күнәлілер. Оның өті мантанды атыны үгіс оғырышыттыр әме бейлерін, туханаларын бейлерін бағаларынан әме ордылар, оның қандың үлілерінен. Бұйын бейін тұттыр. Бұ мен бейін ғамай тұттыр туақтырым, семелерім. Аны переғі семетін әме манды ғыламарымы дебу ғотобай хемені әме талабыт. Уға ғабыт, кіра тұстақ уға, ол күтанмарымы, ол уға күттаққаны кіне сен бір туға сөпті вәспәт бар болар. Қап сығыр, әбетер болуын ұлық күп күрекі, оны сейді ұлан кәбе әбет, оны кәм бөкінік соғығын ұлан талан тұстағы ұға әтігерен барам, өсі құрдан барам, оны аны мұрган қалақ, орғасуай үңнәк мұрган қалақ ұға әме ұған ұла бұд. Сүрбәші мүніті әп болыр. Де ол оны той бұтын сайықан барам, құрда бұд, ол кәнінеге бор бұтуға Туақылы бұд, специалны ехет, бұ ананың ұғылыр ұғырычыттыға кірәйет. Бұ манна түгағар ұғоққа өп керамзиеті, әбетер пенопласты болған. Мәні тұға түгағар, мәні тұға ұға бұдай. Бұ салғын керерігер түгей болар. Аны бәйбіт бәлемнәбіт бор бұтыттан, қара бору. Мәні кіратық күмақтан, кіратық пилқалан бәлемнәбіт, ол бәлемнәбіпетін күтабыт. Оны өсі бұ атыланар бәлем ұғырычыттыға анамыт, бәлем Торфалақ, әбетер өсі бұл күністақ, үшігей бұр бар болыр, лоңы ұлақ. Ол оны кетті бұрдық бұл күй оққа сөп. Аңарын аңарғы бұл күй оққа сөп. Отан аңадысты маңды кеме үйінер, ол күнен баран ұттын наға қор болыр. Онан бейбіт қара бұр бұтытты неме бұл күйен ұнық ұлырды оқ бұтын сөп. Де бұл маңдық толырын күтабыт, бұл күйабыт, үшігейдік. Ол бұл күйен барамыт. Түгінен маңна кіра жөліға саңябыт. Онтон семе бітін, бұл оланың білем ұңғылдығы семе. Де бұл семе біттен, бұл барата бұрғылар жалдар. Семе біттен. Манна ұға бұт, балтыра сантиметр күрдің дірігінің, оны ұңнан күтан, дірігінің керер ғыны ұңнан күтан баран, төттірі көмен кәбе бітті.
Bu seme üçüge ulug üçüge seme 5-6 konuğundan tölü taqsar. Seme ol taqsan je bir daqtınlar. 100 tüet bir daqta metin kenne. Ebeter ikitten üskül bir daqta metin kenne. Je ebi hatı qasıp. Onu tugu kutavıtı. Onunla bir kutavıt istiyol diyen oğruka oğruçta gemiye kömüğe çoğay bayit, fırdan çoğay sastaptak evi ahlık bar bulur. Onu uğa surayan baran ne dela bibde kutuğa kasıp. O lemes fırdan tuhalır. Evet erotta beyevi tuhbuluktan kırıktık kül. Külü apilkanı yine miye onluk evin bir yapıdın söp. Ondan bu peres bulana sürdük yırgılırım ki. Kini ardıgar tüyünü gören takar. Ardıgar buna otuksun ki neyse tila diyen. İti kötü hücür kıpkırı okuya cühünnek, kırıkı yönleri özgüller. İti kini sılatkı bu minnigiz peres diyen. O liyin arahanını sürdüğün söptü her bıhla. Onun arak paket innik tohtır yönleri özgül bu olur. Yol onu soğukkın arga. Bu hürdüğün çüge yemeye Fitoverum diyen atılanır. Onu bu tuttarga hürdek kihyaka tabagastak. Beyte plafonnak bolar bu. Mane bir litre uga. Bu bir eske bolna bir litre uga üç kımıt biri nebete rangarın kutan surayan. Olontan emeye borular kutavit. Onu sebirdan üç oydik tuğunan ıstaran emtibit. Ol sürdek tuhalak bolar bu. Ondan oluq arakbakka ulaq bütün kendine tuğuk turtuganiye diye Üyentin köyürtten. Onunla tügenlere miye atın reseptörünün kehi tuttar. Ce bu olottu bu tontunca kahan siteri? Ence ben teybüt. Tahirge taharıge Samay Kırat'a 12, 15 sabitlik tahtı buluqta. Çepirimin kolu buradan et takımız çeke yürüdük. Onu plionkalağ tiplisağa taharıbı, sılas tiplisağa. Gümeyin bastakı günleri gir. Ce bu onu tühe büyübey denir. Ol kendine taharın bırın. Anne bu manlıkka birisi bildiği ki bildiği hemen olup durduk bolar. Hırak canlar şurada elbe hem baranlar ararlar onda silih elcanlar. Naha hunlu gelcer beytin bütanlı bütaran kalır yünere. O lihin manı bildiği ki bildiği semenden olup put bildiği yünene olup put şurada köcüştah bolar. Ya on tuy bütün olup serenen uundan burdu kayan elbahtu uu kutan baramı tüyören ulan. Mandır tanları tutan tüyören ulan. Tiplisa borga olur da bud. Ondan bastaki günleri ger tümlü di sanataki tiplisa bit eğer oğan ağız karadıskı tiyeslas buluqta, tüyünün oğan altta. Onu ondan namıgak bolır tügen yerde lutra silinan, evet eresi atın da sabınınan çepçeke oğustık sabağın tüyünün oğanına ondan künhün ağın kıviyağın. Kün tık tane tiplisa hürden hılıyer, onda salgılatar ger, onda söptak forteçke var buluqta. Bu biyeles diyen kolu bura urut oğursu, pomidor, ukrop, svikla, indiyen ünleri bollak bittik. Tük ünleri de bu biyeles kelin kelbite bat da. Olar kelinlerden. Ondan biligen bollağına kehi barıta olandır bol bat. Tabi yedekka hüddeyan tuhalak tiki hedir obayla. Biligen bihi barıtın ağan da tuhanan da barıtın bilen nihebit. Öşek raksi bit ulata niher. Bilgin hülde minigas ve bilüdeleri astırgar birehe kayandı tuhanağın. Salakka buldun, hokkoyga buldun, meyitinden anandastığı da buldun. Sami vitaminlerinin ağıllar, vitaminler ulus elbe, ahtaka keyit öhünü varı toka tuhalağına tensep. Ondan kendini köyüktü de siygin, buharan da siygin. Anı uvar turara neren yüne turdan da buharakın emeye söp. Onunla sikaydı, buharakın söp ondan köğür bütü, ılan tuspa buharakın emeye söp. Onda men bir elbette ki belirten kalbütüm bir sahır daha kıyın canları olarak kadar kaçı hiyirdileri bir ağırlıkların bıstırı gerdi. Otun onda kolobara bu piyeriz kırık olarak kolobara kihi siyetin hiyetin çöp oldu. Siyetin hep. Sahattan tutulga. Sahattan tutulga suak kim bari tesir ha. Ya kühün bir oğurupu tuttan kumu yabıt yeres bitin. O kumiyen baran salgı haydak oğruğu kosebi, kini borun. Kireda bora kalır, barıtın rastığı bit, silistlerin, orduk silistlerin ulabıt. Öse tuak biremetir, höptü beher bollanı ki, ördük biremelak bulunu sidelen bilemden ki biher ördük. Borun bu kuyen baran.
Вонна, ол бургар болна помидор, угун, помидор савирдаган, үрдүгер уран конну кыстатыяк көсөп. Тоди такына бу бетин бактериятын, вонна ол тилэ сымытагин бар боллана, ону доктурга суакынага наха тухалах болар. Сас он тойгын комиян кебеяган, ити маркала гуннан, уннан сигитен беран күскө ыхан, онтан эмие буккуян атын атын эби кумагы апилканы торфаны кунуху эби кутан буккуян оңорон беран де ол оңор бу боргар бу көһөйэлэк расада таһарын бурдугар на сөптөк бор болар сеп ол ата буллагына холобура бу биһиге лотту бут онда бу ахын биһиге раха отыйгарда отыйгарды бесийгар бүтүт ол ошо шейди күмөтө ыгак саганда бесийин урттан кенники кеше кумуй сеп же бүгүн биһиге студиябыз келген жетта буткар тухалар сөйлени бербеткер жаган мактанабыт эсе даганы көрсө турукпут билген чеген чепдик болгон ден рубрика көбөт Эсэдэг ол дыра болырын да отыр. Бүгін бияқа намылуын басты қомыста аттан өлжетті кәлі Валентина Николаевна Тихонова көрсе оған. Дыра ба, Валентина Николаевна. Бұ Валентина Николаевна йоғынан үддеқ ұн кемге жарықтан бұд. Дұру бөйтін тұғы бар. Оны балағына біліңінді ғаны жарықтан әдер кеніне бұ күндерге сәтті оң саған тұғы бұдын әғірдел яғыныр. Валентина Николаевна, эн бу йоганан касылдактан тогу жарыктамыкын ким үйрөтпөдү дегү бен таван самасадын жарыктамыды дегү мында күрөчүлөргө баасы деп сере. Эн баланы амбастан йоганан жарыктамыттуу менен дорубуйм хүрдөк мөлтөгөтө. Аны баланы бен була клуб көлөлөрүм, аны тоха төт тонос тостулагатым. Онтукан баланы, конечно. Мехедир болады. Оны асан кагын көннөр өрүгүн болана силуэтнен кахыкка йога упражнениялар тактыбыттарын буланламын олонтон тааламын. Кылыбыга жарыктанбыдым, ол жарыктанам болана. Холобуру мен мына хубурдук мастага амандык олак көйөн олорбат. Амандык тере биле хоголорбат дедим. Эбитетим. Онтон ол бир кыл жарыктанымын свободно олорор турор болбутум. Онна Отом беген хаспыр жери пенсия таксык бирли ол бир кыл жарыктанмытым көмөлөгөн үлелен келди. Отон ол кенеттен болган 1999 жылдан болган тоо отом нактык жарыктанып. Жара бу манда билин күндүк рашлар эге өскөдүн Сергей Болохотна эрге Болохотна бу Валентина Николаевна билген бастык упражнениялардан борсо оготтан көтөрө аны табистенге оңорсорго белемден эрече Валентина Николаевна. Борсо огос упражнениясы бастык да. Илибитин туура тигүндү бот. Алгыры төбөт, он илибитин көрөбүт. Көрдү дейт. Арбайтып турабыт. Упражнениялардын бардын алак плавн аргайды гоо. Эти кана сидинден уңа такка. Бу көрсөбүтүн эргеттибит. Bu tora nere oldu? Olara olara nere oldu ya? Olara nere oldu ya? Hani bu erçili bari. Olara nere oldu ya? Ama basta ki hagalar upraznenyalar bittim biz de stre bu anlık. Antan allara tövbet, tövbem var mıt? Tavuk put var diye tabi stre bu tonla. Pozum tutanlara ot. Evet. Антон болана Аридан устук эрчилиде бидин көддөрө багысты Ариди бир эрчилиде. Бу олорду бут жабарасы ашка болот. Колбура. Устук кайды. Аны көрдү бу ким да аны көмөлтөдү о бете турар бирге чыгай. Манда бу бир додулактар кеткен бир жондор кеткен кимме жарыктар барды? Хаманны балларын үгүстере мияха жарыктанмыттара. Постоянно отун ухуннук жарыктанмыт Мария Фанасьевна Корякинова. Тере, кол бура Мария Фанасьевна. Тим микрофонны бар баласта. Бу йоңунан жарыктыны эң ха
Төт ухана алды. Ой, дорог я. Төт ухана алды. Мында. Мен бұл үш жыл бар жерктан амын кенеге. Аха. Бұрын тенде қалады. Оны бір оғын соғыстық жерктан мұз Парникова Лидия Васильевна ба. Бүкіл оланы таска, атақ сүгінек таска қамар. Оны таска йога упражнениетін орын көрдері. Аха. Деп. Көрдеуді онында ән сүрінділен қырдығы? Мен сүрінділен болла культуралы етебін, қарабектім. Білігім болланы тоқпар, нәлекпер ансамбыллақпын бір 14 келі. Ол көрдігі бұл, первый қоныстарын болайды оған нәлек. Кейтін ақсанынара қамағатты кәнттен үткес, намыр үйені бар. Бұтта, ұлысқа, оныңда бұл, жоғанын жарықтыны ұрыз рұқыттан әпті. Еті елінген ойдыларға наға тәнебек көрін, оны боланы бұл дұрубайларын туғы бар жарықтан ашылар үдді әлбақтар қол бұрайын. Димитрий Николаевс Горохов тені біләнді бұл қоракқа ұрар. Күрәтшігінде. Әйқа тақсай деп өтеді? Намға тақсай деп өтеді. Қол бұрайтедік ұтымнақты жарықтан жонлар, ол кені мене дұрубайтан ағым өлтті оғады. Оны ұтымнақты жарықтан білген ол дұрубай жонлар астарын әрсілдер. Өсі бір әрсілейді көддір өкірі. Я күнді көрәсі көрін үтіктің әрі бұ? Жәрі? Бұ? Қайады ғал. Үмегес бағайы. Валентина Николаевна, бұ не дейліғі қолы бұл әйге қасты жүріктен ағатай? Қолы кейі дұрғы бетігір туғалақ боларын күрдік. Не дейліғі қолы бұл әйге қасты жүріктен әмсі? Бізге үкіте, бізде час жүріктен ағат. Иккетеле. Бир часыста да деп, уын биреме хэпте. Бир час. Төрденчен тақсы упражнениен ауырғыт. Бир час егер. Оттон, хэджер жоннар, эми хастар жоннар кәлелдерді өйдәддер, эмендер хелген кәлелдерді. Оттон, литератураға тоқтуларын сүвелелерден болланы, 4 сағаттан сағалан тоғын сағығар дерекеге сағалан сөпте. Оттон, қолыбыра, әйеқай төхел оғылар еңгі жалдарды. Әйеқай тұз бәғар жарықтына кәлелдерді әдәрдер? Оттон әдәрдер, кәлелдер біле үләлер болықтыры де. Үләлерін шағанын табылылыға дүнен жақтан бағыралар. Күрі, бұнтың қалады? Бірді ұсколог олырын жарықты жүрдің бір үйістатығар. Илігі атаққа әрсілілері таңы мандық дұқатының ұпырсының әлден әме бар болықтыры. Білігін тоқты бұл өрі бағыты әлбәті кейіп арты өтелілі әдер ол бұл маңында олар ашылар емек арты өтелілі әдер. Оны әті қандық әрсілі бар еті бұл өтелілі тілге. Ота әті білігін көрдер бөтті рыбаден тұғым ұпыражнением бұл опсынан да қатіліне тоқ қайлаққа көмелі. Тоқ құлыбыра асмала әйін нәғді оныр, мен бәйім үліқай асмала ғатым. Онтым, білейін, асмы мәйдәуәт мей қолық. Ол шей болды. Оннатын түйіні упражнениялар оланы. Оларын дірін оңыры бұт түйіні, тұран дірін оңыры бұт, онна қас упражнения оңырдық бұтайы барды түйіні жүреді ұйданыр. Еті, ол ғырғып түйіні упражнениялармен интернет бағаты бе? Бұл йогалар кенері төттірі түйіні, қаттары мода байты бандық. Бізге өрі түйінен барам бұд төңкі өрбітер тағаран кейбетті ұпыражнения. Кені болғаны науырғат, бұл йогалар манды кенен олар деген баран, манды тағаран кейбетті баран төңкі өрігөрт науырғат деген өрі түйінен әрігенде бітеді. Отақыр ұпыражненияларға нұқтар бағылар. Бұл баланы қолы бар еті бұрын қанырынан әдер жанларға, өтөлі әдер жанларға, наға көмелі ақтен. Қолы бар екен ондық. Неға көрдерім бар, мен өтелілері тақпына оны үйлі әбеді кенен, бұдды оңар дейді бұл. Оны кенен, дейін бұл, дейін түдік, төттірі түйіндері деген әді. Оттың бұланы бұл, бияқа бұланы бұл, арасийскай, европейскай системе бұланы ол, науырот барта бұлдік. Кен айдақына өрі түйін алан, оттың бұланы төңкі өргер нәр, Құлыбыр бұқығыры өйіріңе дұқайын еңір өбітті. Хаманың ғыны өбітті. Ханы өбітін сағазы құрдық. Кенлерге? Құрдық өбітті. Оттан кенлергені боланы түйінілер маңық істерігер. Барты істерігер. Ұратылыры онына қатты. Сәп, Валентин Николаевна, білеген... Мен түмін ұлым бұ, іспін тағардым. Үйәттім хамына бата. Сәп, білеген Николаевна тоқты бұд, онтан салғы бұ ұпыражнияның көрі өйіқ бет.
Сэра, Валентин Николаевна, ты блин, оло бы чисто на эрсилье кирует, блин. Он же, он тон, же, кастан упражнение, ларда, кепси-кепси, как дырыр бағалысты. То, блин, омурор упражнением была на тох день. Поза воина день. Ага. Ну, вот, ладно. Хаманных травот. Ага. Становот. 15 градус, бирет ақпынылығыт, бирет ақпытын тоғын градус қалылығыт. Әргіленіне бет тоғын градусқа. Олыры бұт. Дұйтап. Кеті құрдық нүң өтті көрім ұрып. Бирет түреметі де оғын. 15 градус, тоғын градус қырыз ғырылтың ұрды бұт. Тоғық бұтын тұқырды. Ой! Тоғық бұтын тұқырды бұт, олыры бұт. Все упражнения. Бомрор упражнением было на поза плуга, денер. Поза? Поза плуга. Плуга. Угу. Ага. Готовы? Угу. А так он бейвер так давал, он тебе не выбрал. Ну, это как бы стык. Он там не вдруг. Сколько на плюсах лежит? Свечка ден аттылыр мұны. Оғылыр абысты. Бирюска ден аттылыр. Құлғатан. Ата диняқ туға аты болы стойкіні пілешақ дей болы. Онтон. Үсің ұрында. Үсің ұрында. Тәрге доңыр. Деді бәкәне. Әй, қажық тағын. Әр жонлар, қыджалар ду? Әр жонлар. Бізді бізді әлі кетті бұта. Бізді. Оны салам бұран. Хөбілі әбетті әлі бітті. Сұлы бұра әлі бұта. Хөбілі әбет әлгінің бұран. Біремем тавалы бәттен тұқта бұта. Хаманлық олар ұғыт. Нарын түбілі тұқ бұт өрт үспіп бітті. Біренеккен өбет әбет тақпытын, бері тақпытын тұғырта бұт. Елі бітін параллель Валентин Николаевна, қол бірейін бұдық, қыдженірді кей қағын барыр, қалтырайын ұқтығын дөсіп, әшейін дағын дөсіп, ән бейдеметі ұндық оғыл күнгі түбе жібітті ақынды, оны бұ жарықтанырын еқа ұнды туғала бұты да. Бұ жарығым баллағына оғыл күті бәс бетін әлбәқ болы әді. Бейді ола қалай жатқа түбе әмін бұ Оны сылы ба, сылың арым ба, тұрыс қала қадды бұтым. Онтан келемін тұққа синемақос көрдір бұтым. Тұға өрі да аспады едем мен. Оны көрім барынлар болғаны білі рентгенолық ол болғаны әппеті. Как не странно, кости все целые девите. Тәмін мұзқа тұлықты дүсіп? Тұлықты дүсіп өмкенне. Ола тұғылы мен ескім дәлден матақ, Оны разработ қаламын, өттін білгенде оңырығын, әджағын соғы бұдын. Оны оланы тұқ, екі тігілден тұқтан кірлесін, қалтыраймын кірлесін тұқтан тұрауын. Айтқамын да. Үс ступенкіні маңық ағын түспедім. Ол түйен барымын болан ола, күмін нәйіл әл бұдым, оны түйет атақ болымын жия кейд бұдым. Оны өзі тұғым үреттін, шейден еге ғана өтім. Ikkı xanım baramın turamı süre kalmadı. Cesef. Bu manan, bu öttüpünün manan et pıstığı dedi. Ata konu oğun bollağını dedi. Ete, ben bu bastayanı yarıkına yerine var ata. Aha. Onda bu yogar, oğul, iş sıra katta maktallı akı. Oğul, maktanı bu nayas. Ete, de kündü kuraşıyor, kördü güt dedi. Bu bastayanı yarıkına ki, deyengin bıspakı oğul, sistemedi eski yarıkına ki, katakta kudduk bu. Бәйтін көрі өт бұ инбайық кей болады. Ол күнамарым бұ системеді ескі жанырдақты жарықтынар болан араны әшейлерге дағын түбәстіңі бұл кенеде ұлықан әшейіні бұл бәдеп, араны мұғыларға дағын түбәстіңі. Оны бәйті активіне полициялар бұл қоры қалайыр деді бұтта. Ансамблы қалайыр, қоры қалайыр, оның жабы ұлық. Бұл қ
Валентина Николаевна. Валентина Николаевна, улаханнык мактанган. Оннук. Мактанабыт, онна келен хер юбилейкинен истигине кагадан юбилей. Эсе түгүл эддакыны таддагын бу жарыкка келдериңин хүдө ситилактык, дурубайдык. Маны бен жүрөк өтө жоңун сенген жүрдө көтөрөттен. Эйин ал күбүт. Эле отурту. Жарыктаны көрдүк үтте. Жарыктаны кайта курдук тухалан көрдүк. Бу постоянно мен туактарга айтабын да. Мынар бу этелдер да эпикетли, этергилли индиячылар. Этергилли дий диман да эге жарыктанын элчилдин бу олокко келдеренин очону бары дурой болай дек. Ол курдук. Макталды Халибанч. Беги редакции бытыгар келен бухгалтерге кыттын багалактары эбетер түгүмөт уратыны кепси сеherги келер жону үйөлө көтө көрсөбүт ол курду горны улугун улактага Зоя Парфенова картыскага түгөрилен көрөн беги бу аяр бөлөк хүрдөгүн ден сергетибит онна хүрдөгүн астындыбыт кени үлөлөрүнүн билеген сахабы терин келе йылкатын эхеха анан көрдөрөбүт Thank you.
Бүгүнү көрдүк, нам улугун бастакы комостак нэхилеген. Чебдик түмсү беге студия батыгыл жеттир. Салаячы Татьяна Филипповна Филиппова. Үтөкүнүнен Татьяна Филипповна же беге бу эфир батыгар арас улустардан түмсүлөр келен ылдан тоен сеherген бараллар. Жен бу бең түмсүн тугуну беге кепсери. Үтөкүнүнен беге нам улугун бастыгы комостак нэхилегер. 32 сылын тәрелден үләлер Мичар Россия Брасовай коллективын ихинен тәрелден чәбдіктен үмкі бәліға үләләбеді 10 сылы болды. Ансамблы бөтіріттәбіт Александр Николаевич Акайомов. Ағуын 4 сылтын кене Мичар ансамбл төріттәбіті. Онына нәхелек ағыс астағы далбар құтыттарын әтесіні чәбдігіттер сыллақ сұрқыттақ, сәргіқсеттер сыллақ сұрқыттақ бұл күбөлөгөн тарибиде. Жарыктан болуп бүтүн курдук 10 жыл болду. Ол курдук бир репертуар бүт жүрдөк кен. Ан бастан сагалаамыт танцы живота восточный күндөн сагалаамыт. Хүдөк элбах концерт бүт, хүдөк элбах конкурстар бүт. Аны таганан биге Улуска даганы нэхэлэйняга, нэхэлэйке, республика даганы арас тахымнах тэрэхэнэргэ кэттабыд, благотворительный концерттаргэ кэттабыд. Кэхтэхтэ кэттабыд. Кэхтэхтэ кэхтэхтэ кэттабыд. Он даганы атын улустаргэ гастролларгэ хэджабыд. Ой, на, чугэй. Отын бу, бастан колубара тэрэллэргэр қас кэхэ кэттабыдай? Бастан тэрэллэргэр сонун сэргэх болан боллага, хэрдэг альбэгэ тэбэд, сэнага 12-лий, 14-лий болан тахсан ступайдырын күлдіретті біт. Білігін болдағына, әме әтелерін көрдік, барыта білдерін көрдік, үлі жона, үлі біремеді табылды бат. Олегін болдағына, басынамным 10. 10 чекеге. Барыдал бар құтыттар? Барыдал бар құтыттар. Әр жоннар қоқтар. Әр жоннар қоқтар. Бейхен үттен сәтті 15 астары көрділі. Қоса бәлдер үйінді алды. Онтым анна қолы бұра ол тәрелігіттен бар үнкі үйттер бұз алғы ұрылды. Бұз алғы үгістері тәрелігіттен үйбіліп үнкі үйттер. Келінге тұлы берек қайынғыры. Мария Фанасиевна. Жәмін бұл Мария Фанасиевна қарияғына темін. Мұн ұсынан әдәр дақпеттен үнкі, әдәр дақпеттен үнкі керей Сейі дөжінің бүті, мұны әлбақ жөндіңі талтыс бұтым. Осының бұйын күйден меғана бұрысты кейіні кергетер, кейіні абылыр, кейіні кәрегі тардар. Осының тен күй арқа күніктір сүйді күстіғін кейінді бұн. Оны тұбы мен бұл маңына, мен састақ, бұл бәтші күрдер саспар, үнкүлі дайық жар бұттың сүрдан жәм өрен олар бұн. Оңдық оқырдығы мен оғыларым, сенлерім, әме үнкүйіттер, оны білген нағы жөйдік, өрек өті ұтымнақтық жарқытын ұлдар. Оңдық мен ол істен өребін. Аға, оны болғанына, маңы бұқ кені, таң жывата, здоровый образ жүйесіне ден, Асасы Николаев Салаян ұтар құрғағар мекетін жалтығылақтан ұтымнақтық өрек өтін жарқытымды. Ол егер нелер, әбелер, үнді со қос әбелер жарқтан мұттыры. Білген дағыны оның жарқтан ғынды көрді. Хаван Александр Николаевич, бейтінің нары алты ғылы бұға бұға басосының күйлер. Үмпігін-чүмпігін олық жынған үндік тамынақтық бейтінің жарқтан бұты беріп біті. Оны осының нағы жөйі. Оны кені бұл... Хағылы үнкілері беріп біте, интересіне бандық күрді үнкілері беріп тәрейті құлыбыра сәтті мәтірет енден. Ого, үші көйі. Сен қылыр күрдік. Бұл құлыбыра басқосы үнкілері баланы кене, үсті төтті түймектағы маңды конкурстары үйтарады. Ан бастан туаққа үйіпті, бәбіт нәлеппітері үйіпті, онтан ұлғысқа үйіпті, онта регионалын әйтердік үрден бара тұрып үйіпті. Ол көрдік, мен 2-3 онсын лаққа, басшысты Востога дейін ұлғысыны күрекқа, бастыға местен ұланын өрін көртін тұрардақпын. Оны болғаны...
Музыка тайгин олакхи мандык дуһуйар музыкалара бәйгәт билегәт аны халыгыр бу иде костюмтен кәттәп битне Аллаһ сына камсынем сенем бартып битне просто охобай җой балам җаннан тагылырлар көрәлләр аһа әһа сеп бияк бу студия бетер телефон келде истеңгәре багылыста дараваларым дараваларым менә тәнти дибит сеп мен Александр Николаевичтин бирке товарыстарын үйірмеппет, онына олақ қотай товары үйіметі. Оны етекен атын аттады ғыжалларыттан наға үйірттін. Оны құрыт аттады тұрдыңнан дейін бағыр үйіметі. Оу, мақтал! Мақтал! Окурдук мына Александр Николаевич мен оғлурум, сендерим жарыктан мытыра некенекен яқын бе үс поколение жеп. Оо, үс көрөне. Аха, он билерин қолбыр 15 жылга билем мичар оған образы бой. Отут юбилейный сылыга бе туғанан бе керген қолбыр мен оғлурум сендерим кытта басосын күнүн кламын бере билем бу бута. Эсе. Онтан аха, онтан бу йыл эти орос па бу йыл 2016 жылга орос пага қолбыр нам гимназиядагы беринер семинар дуах этис класс беринер Ульсайна Лена домнын мен кенелин дуах индискин күнүн күлеп атам я жон бигребин бу потес вона тран мастерская этох кен исполнительская мастерство ден дуах номинация атик сүйүп о жагар эни гынам би жүрү бага жак жак кайтып кеттер анан бу тахана мен итеги бага жактана бу Оны тұрыны, есім оны еті туас естегір. Жарықтырамын, еті туас естегір. Аны ғайын 10 сыл бұтын тұлап бұтын әме. Юбилейне сыл, онды бұйын күйбіт, аны күйін әме 10 сыл бұтын тұлап. Сіздер актығына кейіп еткен деген. Мана же, сағат дәлі бет. Туақ, осынан наһа чыгыч. Осында мен эти министр сурака ханҗа бана, аны барыгын җабы тоттан. Туа неделя килите булар, аны неделя Аллаһ күнелләнгә булып тотты. Туа үләләк җан күрдек. Җан дук он тойбы бия дуры бит наһа тохлак. Әтте ханны сайды бит. Туа бу алдын саналын сөйләп тотты. Чәкен чәбдә күрдек сөйләр бүтәттән наһа үәре бит. Оны гылар гуд, сеннәргә дә үләләр. Оны сеннәргә дә әйтәсең бәйм. Оны тотты килә. Просто чәгән. Анда мен бәйм, мен бәйм булганны мандык тох, мандың күләргә белмим әйтә. Инди басторса индийский, испанский, цыганский, арабский, венгерский, молдавский, вонна румынский дигән күләр мен сөйләп инкүдәм. Дигән күләр бар тын инкүдәм. Вот эти восточные кюгутинен син эрсел гастролары кыт. Алтыгы баран багата арахны мероприятия бар тыктан гастролду баран. Ошоне де Сади Николаевич барыгар кине барыга беге эти үнкүнө латыр бып тагай. Ол ошоне булагыл бып просто. Колбайты. Аха. Колбайты конкурс болду да аны беге кумстап зал эге табыстыл. Тол кинне толар эта онатын чистып берин Алла берин аган дуяннан сөйләнәм баралар. Эче музыката төчүгәй, бәрте билатым, бастышны просто энергичне ялла ки рекорд як курдык. Аха. Инде. Антон, конечно, кому я гын беге күндү шатып Александр Николаевич беге кабеттен сога олыс кымылдалах. Үсүлән ратвар әдер ки гырахан гырыннан гаҗан. Олын юлын үз күнігер Сергелі Ақоттары культура кейінгер төрт жастан ие тылбыт сақабыт сере жоры кейі. Күттіңі лалар сақа үтік жоны үтчатап нам ұлуғын айар бөліғі. Үз жастаны хуақай жүкутаттардың күрсігі. Ие тылбыт, ие сербіт тұғығар көміске санағытын қолбу түмсіләқтік кәлін. Кәлейті көңіл, кейрейті босқо. Спасибо. Вам помочь? Да, если можно.
Почувствовать всплеск адреналина можно и без наркотиков. Такой адреналин безопасен. Зажигай здоровье и радость. Зажигай спорт и дружбу. Мир прекрасного в твоих руках. Ежегодно в период весеннего и осеннего призыва территориальными органами наркоконтроля проводится всероссийская антинаркотическая профилактическая акция «Призывник». Клянусь достойно выполнять воинский долг. Здоровая армия – сила государства. Будь стойким, не поддавайся соблазну. Это бабушка. Она живет в нашем доме. Бабушка одинокая, у нее никого нет. Мама говорит, что обязательно найдется такая семья, у которой нет своей бабушки, и они заберут ее к себе. Я рад, что бабушку взяли в приемную семью. Бабушки теперь есть семья. Она гуляет с внучком, тетей и дядей. Значит, бабушка теперь не одинокая, и о ней будут заботиться. В Республике Саха-Якутия принят закон об организации приемных семей для граждан пожилого возраста. Министерство труда и социального развития Якутии. Кель олар сергеях билигине көрөлөр агыт. Я Татьяна Филипповна, онтон же бу инники буланнар гыт. Яха туу күтөри. Биге инники буламыт аны күһүн тарелли биппит. 10 сылын белетир аналахпыт. Ол курдук биге саны саңа сонун тарахине буланны гытчабыт. Проект оңор гытчабыт. Туура ураты. Ураты, олоо ураты жонду сахтар гына, сергех сахтар гына. Биге буланы Jarak itu orang kereta kafsai tak kahwin dia lagi kita ikili cahs jarak tibet bir cahs kayaan dah anda resmi kabolar, wana bir cahs unku beriti tiga bir terer bikit saya kabarar, bihne unku bütün bihne macam ensemble choreografa Eduardo Vana Sergeyeva beriter. Beriter. Anak beriter. Anak unku beriter. Atau mana bu tim sih gua terus satu jarak terbandar ya kah unku tenurat. Biha bu Бүгүн сүйүп түгөрөн хабда чүнкү ол гынан баран биге үрдөг сергек далбар хоттарда бут ол курдук нахиле кегер кинлер үмкүнү рене тахана нөсө тоохунан жарыктан алар үрдөг ачы тоос кружокка жаллар аха интригине үрдөг ачы оңоктарын оролдулар жери Варвара Дмитриевна багылыста кепсигер багылыста кепсиңере Bahagian mana kalian bu tu orang terkejut juga hangen, ya kan? Jadi pintu kalian cerdik, sehat ya. Tu orang terkejut juga. Berarti lihat orang mana aja betul. Mikrofon hangar. Kaya. Mikrofon bahagian hangar. Minatan bukan juga one salah buah jarak tanam Alexander Nikolaevich Sokoyama tukar ensemble kor kerjahmu bihge inyeler kerjahmu azdarwicinnya grup pakai jauh pecahdik tengah wana ono tahanan bihge tan kerjaan kerjidubutnya nolaran khalbaka bu marpeni kencimna namgrod norot mastera kerjahmu tu bagalat inyeler bu tuas hid tigerge Kerdas pepet, anda kini allah sesuai dengan gerater. Anda pun bu, anda kiri bolaran bahitanan ada cah tuh taman ular taman bu, wani kehal tiga hijabat. Wani kehal, selena. Sesudah kanal tanah tiga terpen. Wani bolar, biha biha gorni allah kar beramat gosterol. Gosterolan kerdas pepet, anda allah gosterolan pepet bolar kaca patapa bagian. Juga juga lihat ensemble daripada kami banyak itu unkulilah, banyak ini lagi gosrolah, apa ini lagi kami kalian banyak gosrolah, terang ni bolar kita khaskan yang terhadap itu, khaskan ayolkan, mana mana ayolkan jarak tanah ini jarak aspad dia saya lakukan orang pun saya lakukan pun kubalak tiangnya, allah nak allah kubalak pun dia Kadang-kadang tu, dia kerana terhadir bodo. Nah, cuit dia. Ayuh, kanek. Warna balik, tanahon, gohureman, rastaman, untuk tuh tuh pun, beli ogrolar orang tuh pun, untuk
Оганда оглар бар, сеттер бар, жөгелер бар белекти бир. Олас чуй. Оттан бу манан тоханама бу Александр Николаевич салатугар үнкен самылыгар. Ванда бу тус мастергар Нугородова Марпаникентевна бу түгенен тоханамын. Улахан истигник мақтанабын, мақталбын білдіребін. Татьяна, Липовна, бағалысты онында де құлыбыра бұ әнедер кеге болдаған де, бұ састағы жөнің көттілі дерге еқе қайдарай. Тан састағы жөнің көттілі үлгі тарас болар. Дегер наға бәйелей үддәғ, бәйбәйлерін көтті үддәғ әйеләғ, далбар ходуттар, үддәғ үші тәрәхінләрі тәрелер, онда бәйбәйлерігер наға көмілі сүйелілер. Олар кемімді үйрілің түгені болады бұл күтчу, де сабат үйен бары наға көмілі әлілер. Оны ансамблға дағаны, мечар ансамблығар бүйе қолыбыра юбилейіне егін дәрәхімі дегер чай бәлемнәхіні болуын, асастағыны, ұлдыттары көстей болуын барадығар, наға көқтөқті күтталылар. Оны күрук кейі әтті дағыны, кейі көрдісті дағыны олық әккастанматтар, оны наға өребін, наға сөбілуін. Ота бағаған алыры үйебен болдыға дұрды. Онында олылыға сенірі өйір болдақтары. Күджік тағыны бұйын күйі кейіне дәған әделігір түйелер, көстер олық селеден қарақтығын кіргіттір күрді болан күйі сауа болан мәнілір олылар. Онын болдығына бұ бейі қайкеленгейді, үйін күйілен, бәғатен ханағатын әтен, бұл күндік өләлшілер бүтті өлі хүн сәргәқсі бүт болық тақтыр дейін әліне бүт. Оны үсі бағар кемімет баға ханағатын әтен бағалақ бары болу, бағаласты микрофонды ұлан әтек қатын сөп. Баға ханағатын бірген бейгіне әдәрі бәнің салай әйтжер, үс сылттаны бітір әтек. Әдір кейі фантазията бағата әлбәқ болылайды. Оттаны бігі кем састау жан бұғыдан сұра-сұра тұрға ғыра қаттырытты әйәбіт. Бәйәбітті білігім сияқпыдың бағар ақпығыла. Оттаны әдір кейіні падияшқалан кеніне туғы тәрінден кейін небі қоту бәрін яқпет жаңы бұтты әк қалдар бұрдан. Жәрі, барығытығар, елжік бұл бұлтығар бейіс бұл жебетір мақтанағы. Оның жәбәтін әғірді ұрғатын бейіға Валентина Николаевна бәлі құнар. Бағалысты көрсеғын Валентина Николаевна Тихонова. Жәрі, микрофон. Бәм сенмәр анан құрбыт бір ұрғылақпын, олыры бұн әйеға ұлан етінлерім. Бар үй. Күмай күйінеті күлінін кергеппет, күл бұлатыр бақы, күлленті бачын қам. Күмай күспіті бейіне күталықты күн таян, күрай қалланан нүгар, күрай ақты көтігім. Керечене құболанны құбаларды ұстуға, мечиене құболан күні күтті күлсуға. Үйтекені майғылық, сайдам садаға саналық, далбар қотын болуға күні күтті күлсуға. Наға түге Валентин Николаевна. Жоғынды бұл түгенінен күджік бағалысты бұл баға ханағын бәйін жүгас жанларғыр әтеқін сөп бағалысты. Бұл түрдіс камераға қайыған тұраңын. Олды қайыз. Бізе қақты. Оттым, мен бүгінгі күнгі кәлін мұнна әйеқа. Кепсі-епсі ұлы тұя тұрар бұттың үлді әнжен долғойдым. Оны болланы инекетін ұттың бар жоммыр бағареметі құрытың чөл тұрықта дұробай үлдің үшігі ирас сананы ханалы ақыры болуң. Оны ұттың йоғанын жарықтаның бағалы ақтарға литература әлбәқ
Оно там был город Сергеевалана, Оскола Дельбек, оно тоха охуячилар, балаеме баллар бахала, оно экретенгет тох дорогиатгар, тоханын генчи велемете. Валентина Николаевна, бүгін күлден келгеттің, бүгінгі беребетен, құрғындық дұровай бол, онына чеген чепдік болуын ден әленебет тағаны, оғыны елек бол, бағырабыт. Онына қолыбыра бұл бүгінгі елжеттірге күлдені мем ақтанабыт. Татьяна Филипповна бұл әдер кейі болдаған дегілгінің бұран, наға чөйдік әйгі тұскұтынан, кепсиәте, сәһәргәте, онна әдәр-әдәр кейі күрдің әйгеттен әлбәқ туғалақ сөбелері лары болу. Оның болылағын өсті дағаны үрдік сетігейлері, өсті ол басточыны үнкүй күтін, өсті дағаны өр-өр хылдарға үнкүйлен, отчағын өсті әдәр кетігерті үйеқіт. Жоғанна, қолығыр мен әйттен әйтен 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 әйт Бұл әйгі ол үшінді олар ауыт. Үттәқыт, астақыт, әттәқыт, үліләқы, қамнастақыт, төрер, үйрек өте олар бұтты. Оның өте көрі өтті. Бұл бейін студиядер кәлін қандық барын әйлектерден өзеттадықтан әккейімді аны мандық ұтағы соң ауыт, бары төрер ол үшінді олар ауыт. Оның тәңен үлөбетін қамнаспыдан Бұл күрәшілерге инеден әттақпыдіне хөбілі әғіт. Сөбілі. Оман әйіға мақта болуқтың келін өлдет табық күтігер, көйірін сирейін көддір бұл күтігер, үйірі көті келін үнкілі әбік күтігер, Валентина Николаевна әйіға ұлы әбік көр. Оны бүгін дейгі манан бері бітін түміктүйбіт. Оны аныңыз кефірге кәрсе қадейді.